Hola mis chiquitines del Centro Educativo Don Bosco. Soy su maestra Liselot Uceta del grado primero, sección B. En el día de hoy estaremos aprendiendo los sonidos de las letras del abecedario. Muy importante que observes la letra en la pantalla y que observes mi boca para que aprendas muy bien los sonidos de cada letra de nuestro abecedario. Iniciemos. La A suena A. La A suena A. Alvin, Alvin, la A suena A. La V suena V. La V suena V. Bob, Bob, la V suena V. La C suena K. La C suena K. Campanita, campanita, la C suena K. La D suena D. La D suena D. Dora, Dora, la D suena D. La E suena E. La E suena E. Elmo, Elmo, la E suena E. La F suena F. La F suena F. Florinda, Florinda, la F suena F. La G suena G. La G suena G. Garfio, Garfio, la G suena G. La H suena. La H suena. Homero, Homero, la H suena. La I suena I. La I suena I. Igor, Igor, la I suena I. La J suena. La J suena. Jessie, Jessie, la J suena. La K suena K. La K suena K. Kitty, Kitty, la K suena K. La L suena L. La L suena L. Lucas, Lucas, la L suena L. La M suena La M suena Mickey, Mickey, la M suena La N suena N. La N suena N. Nemo, Nemo, la N suena N. La O suena O. La O suena O. Olaf, Olaf, la O suena O. La P suena P. La P suena P. Piolín, piolín, la P suena P. La Q suena K. La Q suena K. Kiko, Kiko, la Q suena K. La R suena R. La R suena R. Rapunzel, Rapunzel, la R suena R. La S suena S. La S suena S. Scooby, Scooby, la S suena S. La T suena T. La T suena T. Tiger, Tiger, la T suena T. La U suena U. La U suena U. Úrsula, Úrsula, la U suena U. La V suena V. La V suena V. Valiente, valiente, la V suena V. W suena W. W suena W. Winnie, Winnie, W suena W. X suena X. X suena X. X-Men, X-Men, la X suena X. La Y suena Y. La Y suena Y. Yogi, Yogi, la Y suena Y. La Z suena. La Z suena.
Zorro, zorro, la Z suena. ¿Ves qué divertido y fácil es aprender las letras del abecedario con sus sonidos? Ahora te toca a ti en casita seguir practicando junto con tu mami y tu papi. Besos, chao.